Oke teman-teman, ini perjalanan kita dengan Jelly menuju ke pabrik nanas Terbengkalai teman-teman. Dan malam ini kita akan lakukan explore di pabrik nanas Terbengkalai teman-teman. Nah beberapa hari ini kita lagi pengen coba ini nih, sesuatu yang berbeda ya Jelly ya. Iya benar. Ya. Nah, dan ini masih jam berapa Bang? Nanti kita nunggu dulu kali ya. Iya, masih di dalam betul. Nih teman-teman, saya dengan Jelly mantap sedang dalam perjalanan ke pabrik nanas ya. Nanas Terbengkalai. Cuman kayaknya kita mobilnya salah kostum ya Jelly. Iya ini mobilnya karena kan perjalanan jauh keluar kota kan. Kalau pakai yang katana itu sih ya bisa-bisa aja, cuma tapi lama, ngeri juga. Iya lama gitu loh. Kalau ini kan bisa wer. Oke teman-teman, kita lanjut lagi nanti. Sebentar lagi kita sampai. Oke, thank you teman-teman. Mana? Sini aja lah ya. Oke. Kalau sini kali. Dari
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi di channel saya Ivan dan bersama Jelly Official teman-teman. Oke, mantap. Oke teman-teman, kita baru banget sampai nih di Subang di pabrik terbengkalai lagi ya teman-teman ya. Jadi sebenarnya sih kita tuh udah capek banget sih, perjalanan nonstop ya. Kayak semalam aja kita harus berhenti di pinggir jalan ya jalan, kita harus tidur gitu kan, dan kita tetap paksakan untuk bisa bikin konten terbaik buat teman-teman semua, biar teman-teman juga bisa terhibur ya. Oke teman-teman, ini udah waktunya explore. Saat ini udah jam setengah 12 malam teman-teman, dan kali ini explore kita akan melakukan explore yang berbeda teman-teman, karena saya akan berjalan sendiri dan Jelly juga akan berjalan sendiri teman-teman. Dan satu hal lagi teman-teman, saya terlupa akan histori di pabrik ini. Ternyata 2 tahun lalu teman-teman, ada seorang wanita atau ibu-ibu yang gantung diri di pohon randu. Dan itu dikarenakan beliau punya hutang sebesar 70 juta teman-teman. Dan ini sangat menarik buat saya untuk coba lakukan explore di sekitar pohon randu tersebut. Tapi yang jelas teman-teman, saya tidak bisa terlalu dekat karena pohonnya sudah tertutup dengan ilalang, dan saya takut ada ular di sini teman-teman. Yang pasti kita cobain dulu aja mistisnya, dan mudah-mudahan kita dapetin satu fenomena yang luar biasa. Kita mulai eksplornya. Doakan saya bisa mendapatkan fenomena tersebut teman-teman. Thank you teman-teman. Saatnya saya explore, dan untuk explore kali ini teman-teman, kita melakukan satu hal yang berbeda. Karena saya pengen explore saya sendiri tanpa Jelly ya. Dan kita akan secara bergantian ya Jel ya. Duluan aja, nanti habis itu aku gantian kalau udah selesai Bang Ivan ya. Oke. Teman-teman, kita mulai ya explore-nya. Dan saya coba akan pakai center yang nggak terlalu terang teman-teman, biar kita bisa sama-sama dapetin horornya. Oke teman-teman, saya berjalan di sisi samping dari pabrik terbengkalai ini teman-teman. Dan yang pasti ini ilalangnya sudah cukup tinggi, karena kita tahu bahwa ini sudah tidak lama. Kan juga banyak binatang-binatang yang seperti ular, tapi mudah-mudahan nggak ada ya teman-teman ya. Oke teman-teman, saya akan coba menuju ke tempat di mana seorang wanita tersebut gantung diri ya. Tapi mungkin kita nggak bisa terlalu dekat dikarenakan memang sudah ditumbuhi ilalang begitu banyak teman-teman. Nah, di bagian sini teman-teman, itu banyak sekali pohon-pohon pisang ya, pohon-pohon pisang. Maaf teman-teman, ini sambil ngerokok ya saya ya, biar nggak iseng teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim teman-teman. Saya dengar ada suara. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
teman-teman, yang kita tahu bahwa kalau misalnya astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, teman-teman. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Oke teman-teman, kita lanjutkan eksplornya. Ini ilalangnya tuh saking banyaknya teman-teman, dia bertumpuk dan membentuk satu gundukan ya, gundukan rumput-rumput atau ilalang yang memang menurut saya cukup serem teman-teman. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini pohon pisang ini kenapa berbentuk seperti pocong ya teman-teman. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, astagfirullahaladzim teman-teman. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, bunyi itu ada di dalam. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kita belum terlalu jauh teman-teman. Kita belum terlalu jauh teman-teman. Dengar nggak? Ada suara seperti wanita ketawa teman-teman. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mbah, mbah, ayo. Kalau emang mau muncul, muncul mbah. Tapi jangan serem-serem mukanya ya mbah. Mbah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah, teman-teman. Kalian dengar gak sih? Ya Allah, lemas banget ya. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Aduh, ya Allah. Aduh, jangan dong mbah. Aduh, jangan mbah. Saya mohon jangan mbah. Mbah, tolong mbah. Ada di mana mbah? Mbak ada di mana? Lagian ngapain bunuh diri mbah? Nggak dibunuh juga kan meninggal sendiri. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, jangan dong. Astagfirullahaladzim. Aduh, mau manggil Jelly malu nih. Masa takut aja terus. Astagfirullahaladzim. Aduh, ya Allah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Mbah, mbah, berisik gue sambit loh. Mbah, saya nggak ganggu mbah. Saya nggak ganggu, beneran. Ya Allah, di mana sini? Jangan bunyi lagi ya mbah. Kalau mau keluar, keluar mbah. Tapi manisan dikit mukanya ya. Jangan serem-serem mbah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Oke teman-teman, itu adalah pohon. Astagfirullahaladzim. Itu adalah pohon di mana wanita itu gantung diri. Namun saya tidak bisa ke sana teman-teman. Teman-teman bisa lihat bahwa perjalanan ke arah sana itu ditutupi ilalang teman-teman. Dan histori dari meninggalnya wanita ini. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim,
dia nggak mau diceritain ya teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Jadi teman-teman, saya lanjutin ya. Astagfirullahaladzim, jangan dong Mbah, jangan Mbah. Jadi teman-teman, ternyata si ibu ini dicariin udah sekitar 2 minggu tidak pulang ke rumah. Dan begitu ada warga setempat yang melintas, menyium bau yang tidak sedap teman-teman. Dan ternyata di pohon inilah dia gantung diri teman-teman. Di pohon ini dia menghabiskan hidupnya teman-teman. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Sabar aja harusnya. Sabar. Ntar juga ada giliran kita meninggal. Gak perlu gantung diri teman-teman. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Nangis mulu loh Mbah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim Mbah. Mbah, tolong Mbah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mbah, Mbah, di mana sih Mbah? Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Teman-teman, untuk area jelajah explore kita nggak bisa terlalu luas ya teman-teman ya, karena di bagian ini sudah banyak sekali. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, apa itu? Aduh teman-teman, astagfirullahaladzim. Selalu, la ilaha illallah, selalu ada lemparan pasir ya teman-teman ya. Saya pernah dengar cerita dari om saya almarhum, yang kebetulan beliau itu adalah driver dari supir truk, dimana dia suka mengantar barangnya di tengah malam. Dan waktu itu beliau melewati daerah Banyuwangi ya teman-teman ya, disiram oleh pasir ketika kaca jendelanya terbuka teman-teman. Dia sambil merokok karena dia mengantuk. Pas dilihat di atas pohon, yaitu tante-tante itulah yang melakukan teman-teman. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Saya gengsi teman-teman, kalau saya harus lari lagi, terus saya harus, aduh, astagfirullahaladzim. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mbah, Mbah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Teman-teman, kayak ada suara yang jatuh. Astagfirullahaladzim. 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 Jangan dong Mbah. Ya Allah, jangan dong Mbah. Mbah. Astagfirullahaladzim. Baterai senter saya teman-teman. Baterai senter saya. Astagfirullahaladzim. Saya harus bertahan teman-teman. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Pohon ini teman-teman. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, saya merinding banget teman-teman. Saya merinding banget. Astagfirullahaladzim. Pohon itu bergerak terus teman-teman. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Teman-teman, saya ngerasa ada yang niup. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim. Aduh, astagfirullahaladzim. Mbah, tolong Mbah, jangan kayak gitu Mbah. Astagfirullahaladzim. Siapa? Ini ibu ya? Ibu yang gantung diri ya di situ ya? Ya Allah. Duh, saya ngerasa
Kayak di belakang saya ada yang ngikutin teman-teman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, la ilaha, astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Aduh, ya Allah, lemes banget sih. Ya Allah. Ini penahan lagi. Ini pohon kenapa goyang-goyangnya? Udah dong, Mbah. Aduh, saya udah capek banget nih, Mbah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pohon ini bergerak juga, teman-teman. Gila, terlalu ekstrim banget. Astagfirullahaladzim. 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 Merinding banget, sumpah. Astagfirullahaladzim. Udah deh, gue gak kuat. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Jel. Lu harus cobain, Jel. Lu harus cobain, Jel. Lu dengar gak? Dengar. Kok lu tenang aja sih, Jel? Ya, aku cuma ada ini sih. Kayaknya kuntinya tadi ngikut dari abang tuh di belakang lu. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, Jel. Ini tuh yang gantung diri itu, Bang. Yang jin-jin yang apa? Nyerupai gitu. Gila asli, Jel. Padahal nggak jauh, Jel. Kuntilanak itu. Lu harus coba aja. Lu harus coba aja. Tadi kesana kan? Iya. Tadi ngeliatin sih. Lu harus coba. Pohon randunya tuh ada di sebelah sana, Jal. Daerah sana. Di sana itu ada pohon randu. Nah, disitulah dia tempat gantung dirinya. Astagfirullahaladzim. Enggak bisa. Enggak bisa, Jal. Oke, gua nyerah dulu untuk kali ini, Jal. Sekarang gantian giliran lu ya. Gue masuk tenda dulu ya. Ya udah, hati pokoknya istirahat lah, tidur lah. Oke, teman-teman. Biar jelly ya. Biar jelly. Pakai senter saya aja, Jel. Nih. Tapi udah kayak drop gitu. Oke, teman-teman. Nanti kita lanjut lagi ya bersama Jelly. Oke, teman-teman, gila banget, teman-teman, gila banget di sini. Fenomenanya gokil banget, teman-teman. Dan saya benar-benar digangguin. Saya yakin banget tuh bahwa roh penasaran dari ibu yang gantung diri itu ya, teman-teman. Dan saat ini adalah giliran Jelly, teman-teman, untuk lakukan explore. Dan kita doain mudah-mudahan Jelly nggak ada apa-apa ya, teman-teman ya. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Enggak, saya bingung banget ya, kok maksudnya saya nggak terbiasa ya, maksudnya belum juga terbiasa dengan hal-hal seperti ini. Padahal saya udah sering banget ya, setiap solo camping pasti ada yang ngeganggu, teman-teman. Kacamata saya berembun. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Saya ngedengar kayak Jelly. Teman-teman, dengar nggak suara Jelly? Gila sih nih pabrik benar-benar. Padahal deket jalan, teman-teman. Jelly, teman-teman. Gila, sebenarnya kita tuh capek banget, teman-teman. Mata tuh sampai hitam. Saya nyetir gantian tuh sama Jelly. Gila.
Seperti ada langkah kaki ya teman-teman. Saya dengar ada suara jelly di belakang sana teman-teman. Gila ini. Gila ih, kayak suara orang yang nangis tadi teman-teman. Astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim teman-teman. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Aduh, apa itu? Aduh. Ya Allah. Ya, balik ya cepet ya. Gila, parah ya. Gila. Suara jelly masih terdengar teman-teman, karena memang nggak bisa terlalu jauh. La ilaha illallah. Aduh gila, ini parah banget nih. Suara jelly udah nggak terlalu jauh dari tenda teman-teman, masih saya dengar. Gila nih, pabrik pakai pesugihan kali ya. Gila. Astagfirullahaladzim. Ih, ada suara tokek lagi. Bener nggak sih? Suka ada kuntilanak kalau tokek itu. Ya mati deh gue anjir. Aduh, Jel, balik Jel. Aduh, gila. Belum denger gak sih? Ya balik Jel. Lalu teman-teman gimana dong nih? Gila. Gila, gue masih denger dong, gila. Jelly itu masih deket. Lampu gue mati teman-teman, udah habis lagi. La ilaha illallah. Duh, mati lagi teman-teman. Senter saya juga lagi dipinjam sama Jelly lagi. Aduh, gelap banget nih. Kita keluar. Ya teman-teman, kita lanjut dengan Jelly ya. Maaf ini kameranya nggak fokus.
Jal, kamera gue nggak fokus, anjir gue merinding. Ngeblur ya? Ngeblur Jal tuh. Oh iya. Astagfirullahaladzim. Ini jangan. Sumpah teman-teman, Jal tolong tuh. Tuh. Dia bener-bener merinding guys. Tuh teman-teman. Mana sih senternya? Tuh. Gila. Parah banget teman-teman. Parah banget gila. Merinding banget. Aku tadi ngeliat kayak dengar suara ini nangis di sebelah sini bang. La ilaha illallah. Nih di sini Jal. Sini parah banget nih. Dekat ya? pohon pisang. Ini ya. Ya Allah nih teman-teman. Jangan pocong itu tuh. Bang. Pocong bang. Masih merinding parah tuh. Merinding sampai parah tuh. Bulu kuduk saya merinding parah teman-teman. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Bang, di sini bang, sini bang. Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, Jal. Astagfirullahaladzim, Jal. Ini bang, deketin bang. Jal. Aduh. Awas, jelas bang, jelas awas. Astagfirullahaladzim, gerimis Jal. Makin parah dong Jal. La ilaha illallah. Sini bang. La ilaha illallah. Halo, siapa ini? Siapa ini? Halo, siapa? Coba tunjukin dong. Allahu Akbar. Ayo keluar. Aduh, Jal di belakang. Di belakang kanan. Mana? Gue ngedenger ada suara kok kresek-kresek gitu. Subhanallah, Allahu Akbar. Dengerin. Kedengeran nggak bang? Denger Jal. Gila, gue merinding parah nih Jal. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Suasana gerimis lagi bang. Pantesan kuntilanak pada nongol bang kalau ini bang. Tuh. Ini bang. Astagfirullahaladzim. Ini. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Jal. Siapa ini? Halo. Astagfirullahaladzim. Ini. Kayak ada anak kecil sini. Nih. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Ini bang. Jal, ada ular kan nih Jal? Hah? Nggak tahu bang. Gue takut Jal. Gila Jal. Aduh. Gila Jal. Tambah gerimis gede lagi hujannya. Gerimisnya gede lagi. Aduh. Wah, kuntilanak pada nongol nih asli nih. Sorry teman-teman, ini nggak bisa kelihatan jelas karena saya nggak ada penerangan sama sekali. Saya ngikutin Jelly aja teman-teman. Jadi saya ngikutin kameranya Jelly teman-teman. Astagfirullahaladzim. Ini nambah gerimis lagi bang. Jangan, kita balik aja kali kita. Astagfirullahaladzim. Wah, kita dipermainin ya, suaranya emang dari sini ya bang ya. Terus tadi kayak ada anak kecil cewek gitu dan orang-orang minta tolong sudah sini. Kondisi makin gerimis teman-teman, lihat ya tuh. Jal, kita masih terus loh Jal. Nanti kita sakit nggak Jal? Enggak. Sudah yuk balik tenda, hujan guys. Wah, hujan bang. Teman-teman, kita balik tenda. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman ya. Oke teman-teman, kita beres-beres dulu aja ya. Masukin ke mobil ya. Oke. Oke. Teman-teman, alhamdulillah kita udah di mobil teman-teman, barang-barang semua sudah kita masukin dan kita memutuskan untuk tidak berkemah atau bermalam di sini teman-teman. Selain di sini tempatnya juga terlalu banyak ilalang ya, kita takut ada ular dan kemudian hujan juga teman-teman. Dan kita akhiri dan kita akan terus lagi ke tempat explore berikutnya langsung teman-teman malam ini juga. Biarlah sekalian capek aja lihat. Iya, capek sekalian. Oke teman-teman, thank you banget ya udah nonton channel saya. Mohon bantuannya untuk di like, share, dan subscribe. Dan terima kasih banyak support luar biasanya dari teman-teman sehingga kami terus semangat untuk membuat konten-konten bagus untuk menghibur teman-teman. Dan sorry saya juga udah gagap-gagap dan tidak bisa terlalu banyak ngomong teman-teman karena udah dicampur capek aja ya. Capek terus ngeri banget ternyata. Oke, berarti kita sudah membuktikan history dari pabrik ini teman-teman memang luar biasa gila. Oke, saya tutup dulu. Thank you ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jel. Dadah. Yo, thank you. Dadah, thank you.